warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Mister enggak masuk. Alhamdulillah teman-teman sekalian, di pagi menjelang siang ini saya ada di area makam Sultan Maboto Putih. Rencananya saya mau sawan kepada Habib Syekh bin Ahmad Bafaqi. Beliau dimakamkan di area pemakaman Sultan Maboto Putih. Di mana di makam ini ada dua makam keramat teman-teman ya. Dua makam yang masyhur, yakni makamnya Kiai Ageng Brondong Boto Puting yang dikenal dengan Sunan Boto Puting, dan juga makam yang baru artinya belakangan itu makam daripada Habib Syekh bin Ahmad Bafaqi yang dikenal dengan Habib Syekh Boto Puting. Teman-teman sekalian ya, rencana makam yang akan saya sewani ini atau Habib Syekh bin Ahmad Bafaqi ini merupakan seorang ulama dulu yang berlabuh di kota Sumenep. Jadi dulu foto beliau di Sumenep ada bersanding dengan Sultan Saleh, ya putranya daripada Sultan Abdurrahman Akunatannya. Jadi beliau ini setelah berdakwah di Sumenep, beliau berkawan baik dengan Sultan Sumenep itu Raden Saleh atau Pangeran Saleh. Akhirnya beliau hijrah ke Surabaya dan beliau berdakwah di Surabaya. Menurut catatan atau sejarah yang pernah saya baca di sarkup.com, beliau itu pada tahun 1250 Hijriah beliau sudah mulai keluar dari Yaman berdakwah ke Nusantara ini, dan beliau dikenal seorang yang ahli fikih, ahli tasawuf, ahli tauhid, dan beliau dikenal seorang wali yang dermawan. Teman-teman sekalian ya, beliau ini banyak kisah karomahnya. Keramah tentang kewalian beliau sangat masyhur dan tidak bisa saya sebutkan di video ini tentunya, karena banyak riwayat-riwayat yang masyhur tentang kewalian beliau ini. Tetapi beliau teman-teman ya, yang sangat menarik adalah beliau itu ketika mensenandungkan sebuah syair, beliau itu sangat terbawa sekali, terhanyut dalam alam rabbaniyah, itulah bahasa-bahasa yang kita ya, bahasa orang-orang yang sufi. Apalagi ketika syair itu disandungkan oleh adik beliau yang namanya Sayyid Muhammad Bafaqi. Masya Allah, Sayyid Muhammad Bafaqi ini bersuara emas, ceritanya begitu. Sehingga beliau ketika adiknya bersenandung syair tentang tasawuf, Sayyid Ahmad Bafaqi ini hanyut dalam senandung cinta yang menggebu-gebu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah teman-teman, tadi kita sudah sawan kepada Al-Habib Syekh bin Ahmad bin Abdullah Bafaqi. Beliau ini merupakan salah satu waliullah yang masyhur, nauman yang di mustajab doa. Jadi banyak para muhibbin yang punya hajat itu sawan kepada beliau. Banyak yang dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala berkah karomah beliau.
berkah beliau, orang-orang yang punya hajat itu sudah dikabulkan. Dan alhamdulillah di antara hajat yang pernah kita doa kepada Allah, makam beliau itu jadi dikabulkan Allah Subhanahu. Teman-teman, makam beliau ada di Sentono Buta Putih. Jadi orang-orang sudah tahu pasti kalau ketika orang nyebut Habib Buta Putih atau Sunan Buta Putih, pasti ya di sini. Satu komplek dengan Sunan Buta Putih. Sebelum ke makamnya Habib itu ada makam Sunan Buta Putih dan juga makamnya Syekh Maulana Syafiuddin Sultan Banten terakhir nih, yang diasingkan oleh Belanda ke Surabaya. Ini ada di sini. Al-Fatihah ila ruhi Sunan Buta Putih Raden Pangeran Lanang Tangiran Rondong wa ila Syekh Maulana Ahmad Syafiuddin Sultan Banten Al-Fatihah. Kita sowan dari luar aja karena yang kita mau datangin bukan banyak, masih banyak. Jadi untuk keluarga besar Kasunanan Buta Putih, kami sowan dari luar aja. Semoga hajat dikabulkan Allah SWT, berkah-berkah para ulama, para wali-wali-Nya Allah. Amin, Allahumma amin. Sunan Buta Putih itu teman-teman, atau Pangeran Lanang Tangiran, itu merupakan putra daripada Pangeran Kedawung. Nah, karena beliau enggak mau tinggal di keraton, akhirnya beliau pergi dari keraton. Diceritakan beliau terdampar di Gresik, ditemukan oleh Kiai Kendil Wesi. Nah, beliau ini akhirnya belajar agama Islam di Gresik, dan atas kecakapan beliau tentang agama Islam, alim beliau akhirnya oleh Kiai Kendil Wesi diminta untuk berdakwah di daerah Surabaya. Nah, di daerah Surabaya beliau itu berdakwah di daerah Pegirian, Kapasan, hingga ke ujung kota Surabaya, ujung Surabaya Utara ya. Dan beliau dimakamkan di Buta Putih ini, sehingga beliau dikenal dengan Sunan Buta Putih. Kita tadi sudah ke Sunan Buta Putih teman-teman. Lanjut ke Madura. Oke, jangan lupa dikit-kit ya. Assalamualaikum.